Tapia Vio e tō tai atua. Atene whakatapu ki he wahu. Hei hau motua. Atene whakatapu ki Sled. We go. Ko saia I he lawe goia e toko taha palanga ni nai. He ke whanau. Not whanau pae. Ko hiko tau ia kalaisi. Atpende whakatapu ki he Fakaeiki. O whikau o tō pē. Funga waka ko tō pē mo iai. O Moala kanga. Ate whakatapu mo tō pē. Patapa toki e Famili ko tō pē. Mo lawa mai pia pe he. Ngai whanua. Failotu ko tō pē I Australiani. Wherever that you have come from. Ate whakatapu mo tō pē. Tāwo wau, they can share living waters. Take tau whakawhami I pōpoi. Neo koe tau whakataha mai. Koe hipe ko Kulisi. Au hoke tau pāki koe nika te au o ku tāla ai aho o whakatatau pēki tō taha koe. Ko tau lava tō olahi mai. Whawhetaki he iki. Ia whai ngā lawe I he hao koe ai tō tangata koe he ahoni. O kule rea Sihova. O kule rea Sihova. Ma'uai pē. Whawhetai ki heiki. Tarange tō tata whaki a kuke hāwhaka o whaopito I he pōpō. Praise the Lord. Tell them you look wonderful, you look beautiful this morning. Yeah, look beautiful. Hallelujah. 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 Oku, koe whamore atu pē. E lawa pē kau ki mix and match. Ai ku rea. Anu koe. O koe ke pē ko aku fie pālangi whamore atu ki tā. Koe ku fie ke mau hao o kau I Hono. Palati a le reigo ia ai o tua. O kune whai. Mai mamo ui, pe rāma rewa ke le whai homo ui. Whakaha I he moe a Kulisi. It's also shown in the life of Kulisi. That's why we are here tonight. E whakami he pōkoe ni, e tuanga peke lau maare mai noni ke ne tataki kātou. E hape ngai e whora, ngai sāme te mau hiwai I he pōkoe ni. Tuku peke ne hanga o e hoka ngai sāme koia ko ha māma maki tau tolu. Koe whakamanatu koia, ai lelei koia ai otua. Allow the words of the songs or the psalms that we sing tonight. Let it become a beacon to each and every one of us. Because we are on a journey. Praise the Lord. Amen. Each and every one of us, we are on a journey. Ma koe o ngowo o ko hiki atu koe a Kulisi. Ma koe o ngowo ki he kamata mai koe ni ai what happened to Kulisi. A lot of prayer had gone through it. Lahi lotu. Lahi hono hapai hake ai moika a Kulisi he otua. And a lot of the times when we pray to God and at times things do not go our way.
But it's in that most important times that we allow ourselves to align back with God's purpose for our lives. And tonight, it's a night of worship. It's a night of praise. And we're going to sing in our psalm, Father, just have your way tonight. We can set programs. We can do whatever we can, oh Lord. But most importantly, Father, you take control tonight. We pray in the name of Jesus that you will speak into the hearts of each and every person tonight, Lord. Father, because we come from everywhere, oh Lord, and every type of condition in our hearts, oh Lord. But as David has cried before you, Lord, create in us, oh Lord, a clean heart. And Father, just have your way, oh Lord. In Jesus' mighty name I pray. Amen. And all God's people shall say, Amen. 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 And I'll read in English. 2 Corinthians chapter 1, it says, Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, and Timothy, our brother, to the church of God which is at Corinth, with all the saints who are in all Achaia, grace and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus, the Father of mercies and God of all comfort, who comforts us in all our tribulations, that we may be able to comfort those who are in any trouble with the comfort and with which we ourselves are comforted by. For as the sufferings of Christ abound in us, so our consolation also abounds through Christ. Tuki o omi he pāki goia ai taurua. A verse whola ta tau pe. Jesus. Verse koe hono tolu. Whawheta i ki he otua. Mo ta mai aho tau eiki ko sisu galaisi. Ko ta mai ai ngahi ala ofa. Mo o tua o e fie maarie ko toate. Aia o kune whaka fie maarie i aki mau tolu. I he e mau mamahi ko toape. Ko uhi ke mau whaafai. Ai ke whaka fie maarie i aki mau tolu. O ku mamahia. Aki ai whaka fie maarie ko ia. Aia, o ku whakawhia maariei aki mau tolu, e he otua. Hallelujah. I whai kupu eni te omi, kono te taki e tau sāme koe he pōko ni. O kai koe malangai, o kai koe whakawhamiri bene i tau tolu. Nō hiwa bai hiwa pat pēr ngahi sāme. Hoko benga he sāme koia e kau ngā whanonga i he eiki e ne hanga whakawhi maari o tau loto. Si Famili, Isleri pe he beke Famili. Tuka ngā he sāme koe ni ke ne hoko ia ko ha. Whakanonga e wā taimi pe. Hallelujah. Eu hiki a hoku leo Failotu ai whakawhi
Father, we just want to thank you, oh God, Father, just for this tonight, oh God, Father, Lord, work in this place, oh God, Father, to be in this place, oh God, Father, Lord, anything, oh God, Father, we have, oh God, we just want to thank you, Lord. Worship you, oh God, you are worthy, you are worthy, you are worthy of our praise, oh Lord. Hallelujah, Lord. We thank you, oh God, for what you're doing, Lord, in our midst, oh Lord. Hallelujah. Now we pray, Father, within this place, oh God, Father, move in this place, oh God. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' mighty name. Father, we just want to thank you, Lord. Conforme vai ver a fiona tua, recupera por favor tua. Hallelujah. Jesus, oh God, hallelujah. Eu vou meia eu rola naikife meio ao vakai na keia vakai oku keia vakai te keia mahuai te eu rola naikife meia te Vakai te keia
Thank you, God. Jesus. Ik heb veel eten, maar hoe gaat het? Ik heb veel toe. Maar hoe gaat het? Dan worden wij één keer door een programma van Famili. En toen ben je lang niet bij. Ja, zie zo gaan is van Famili. Amen. Toen heb ik Marie Konga. Van, kwam allemaal. Geen honger met dat toon. Vol. Toi watapu ki he tolu tahi o tua kui he taula tolo toma ki he fiakoe. E whoke u watapu ki he whahu. Ia ki he ulumotua. Ia ki he ui tou, ia isi. Whanau pia mo whanga mokopunu. Ia tāke wahi ha wholofola. I he fiakoeni. I hoko peko e tokoni ke te tautolu i he whanonga anga koeni. Ko alua Kulisi ia. Ka koe wholofola e aunga peia kia ki taua. Pouta ke mo ui he mamani koeni. I wholofola te u wahe no ki ai e hoa koe ni o toia me he tohi ua korinto wahe koe hono ni ma te wau peki vese ta koe vese hono ulua ki upe he mo ilo o ka veteki ho mau whare kere ai whare te hiki takini. O wiai ho mau whare mehe o tuana i kai ke ngāo ia e he nima o i tangata. Koe whare iau tae ngata i lani. Tuke toko ni mai a hono lau maaria i ke te tau tolu i he fiafini. Ke tau whakato ngai, ko ki tau tolu, ko toa pehe te afukoini, ko lau marie. O tau nofu ki tau tolu he whare kere.
E toi se le siu ni hanga o mai ke te tātolo ai mo oni o e polofola. Nai ngauhi e o tua ai tangata pea mehe e fue kere kere. Mau e ne ngauhi tangata pea ko ngauhi ko ia mehe i misi ko ia pea mo e tatau e o tua. Pea ne heo kia e manawa e mo ui pea hoko e tangata ko lau maari e mo ui. Pea ko whenga vai ke te tatolu i he whiawhini. Ko ki tau tolu ko lau maari e o kau nofo i he whare kere kere. Ko Kulisi ko ne mawahe mi hono whare kere kere. O ki kai mate ia. O ki kai ke mate ha taha ko lau maari e o tatau ai pe. Pe kulava ki he wani pe kulava ki heri tatau ai pe. O ki kai mate ha lau maari e ia. Ko lea mai a apostolo ko e toko taha tau ilo a Paula. Ko toko taha nane senga ke whakaua ai lotu whakaristiane. Whakanau e tala noana e ala a sisu ke mo i koia a sauralo o tonga e ne alu ke whakatanga. I hala tamas kusi. Te kuia e hono matawe talange tu o alu ki e whanua. Tamas kusi e ia tō tahe alato hiri whakinima ke te koe. Pe te hoko eiko mea ngau. Pe talu me iai ai mata o Paula. Tala mai kunga ngana ai mea pea me hono matao hange koe uno ika. Pea malanga Paula, pa koe wholofola koe ni. Koe lea malohia Paula. Koe hea koe ilo e Paula e whakatanga. Ai ngahi pea koe fōu ai. Ono whakatanga i, ahono malanga i o sisu. Pe apostolo e mo ilo o ka ke teki ho mau whare kere kere. Koe whare se hitakini o kuiai ho mau whare ne kei ngahi ai ni mai tangata. Koe whare ia o tu loa pe tai ngata i langi. Whawhetaki. Ko ia koe lau maari e o Kulisi o kune afio i hau. Whawhe au i hau. Pea unea toko ni ki tau tolu i mo i koe ni. Oku mahu inga ke mateu teu ai toko taha ko toa pe ki hono aho. Oku ikai koe wa inga e nofo e mo i koe ni. Koe nofo e mo i koe ni, koe matu aki to kanga ki hei te mo ui. Koe poe tahana e tala mai pia me he wholofola. Unu mai a niko di masi ki a sisu ne eke te koe ha mea tene whai ke lawa i ke pureanga e o tua. Talange sisu e mo ni koe ni ko pau ke whanau i whouko. Malo pelo tu. Malo ben whai e ngahi mea ke hoi mo ui. Ka pau i kei ke whanau i whau hatangata. Whakau whai. Ka koe toko taha koe. E niko ti mas te lawa o huk se ki he manawa o ik whae.
O ki kai ko me e na e fie ma o e sisu. Ki whanau e vai mo lau mai. Hallelujah. Ko pau ke whanau I whaau ai tō taha koe toa me. He koe whanau I whaau koe matua ki liliu ai mo ui. Koe tukuange ai runganga matua. Kai mo ui whaau ia sisu. He iai be a taha. Te ke toko to hifo, pe te toko to hifo. Ko ha e ngāwe na ke lava o whai he mui koe. Na ke mateu teu, ko ke tāri a sisu klais pe nofo he mui maa. He mui anga tonu. Pe ko tāri pe o sisu pa ke toi whoki pe o whai te riha pe mamani koe ni. Toko ni mai, ai long mari o tua ke te tau e ka tini. Tau mai e sione isi oa mamahi holoto. Tui ke o tua pe ke tui ke te au. Ke api o ta mai ulahi ngai no whangai. Ka pau e pe he te tue te alu o te ha api mo ki nguto. Whawhetai. O kau whamalo ke o tua ko iha ko e fias koe ni. Ko lo duia o kui kai koe ke he peke whai. O kui kai koe wainga ai lo tuia. Ko lo tu mo ni. Ko tu lola mo I ke eiko sisu klaisi. Pia nofo he mo ui maa. Mo ui whakautua. Pia kau whamalo ke o tua. O ka veteki. Ko leia ai apostolo. Pea ka pau o tau ila me a veteki o ku holoki. Pea mongo. Ko whare kere. O whae koe. O ku neke ye whakalakepa. O kau whakamalo ke o tua. Ku sio ia ke ne ngāwe. Sio ia ke mea nāne whai he mo ui koe ni. Te o kau whawhetaki. O kau ke he mo ui koe ni, he mamani koe ni. Ke oa na tau uomo sia. O hange koe tangata tala noa a sisu. I he tohi luke vai hano tāno. Ke tangata mau koloa. Mau elelei o e mo ui koe ni. Ka koe taimi na e mate ai. Na e alu. Ke whitu o vela. Ki heri. Koe whakalatu ahi ka te tau he fias koe ni. Tukulolo e tau mo ui ke i ko sisu kalaisi. Pea nofo he mo ui maa. Mo ui whakautua. Kau ilo katoa pēr ki kai hata hai ai hawa ai mo ui koe ni. Kau kai tau ilo pēr tau whihala ki vete ki heo tua. Tau mai ke te tau tōru laksione wahe. Laki vesio no hiwa kabau. Te mo vete heo mo ngahi a ngāla. Mo oni mo ngā tonu ia. Kene whakamore mo. Whawhetaki. Koe pōre ka te tau tōru he vihat koe ni. Tau whakataha mai koe hea koe apsia. Kina hoko koe whakawhia maari e. Ka tuku mua ke toko ni ki tau tau he fias koe ni. Ko lo maari e maani ona kune he ni. Kine whai hono toko ni ki tau tau. Toko ni e ui tau. Toko ni e whanau. Toko ni e Famili. Ai whahu e ulumatua e toko taha ko toa me. Ke tau ilo ko sisu tala mai. Sione vai tafa. Vejo hono no kau pe koe hala. Kau pe koe mooni kau koe mou. Kai hataha e alu ke tamai.
Hallelujah, ko pau ke tau fou ke ia sisu. Hallelujah, ko ia meta pa. Ke tau fou ai. Yo ko fo malo ke o tua. Tu mo ke lang-langi ai o tua, ki fola. Ku tau fa famili at ke he tia koe. Hallelujah. O ka me teki ho whare. Hallelujah. O ku ke ila fitu ke alu. Bau ke kape. O ke alu pe o lotu mo kape. Kai di alu o di ai. Te kai di wha kape he wani. Ka bau ke loto kovi. Ke alu pe lotu mo loto kovi. Kai di alu to kovi he wani. Kai toko ni mai no lau mali ke te tatoa. Kai mo ka sisu no foi mo ima. Moi tau. Hallelujah. Mole na himea mo tua. Ka hawe tau mo ulu fo ia sisu. Ka fa mala ki o tua. Tua ki fai te kau ki lot fo as me mata to. Hallelujah. Faço é fiaf ko ni ko ko de to ta ko ta pe ta mo to ko te filmar ko te loto ka filmar ko filmar pe ko ke loto ka ma family wise big ki family. We're going to pray. Each and every one of us that is here tonight, pray. We uplift Isi and his family to the rest of the children, as well as the grandchildren. That God will provide them peace, provide them with boldness, provide them with confidence for the journey ahead. We're not aware of what's going to happen tomorrow. But I do know this, everything has changed for their family. Everything has changed for their family. Koiai, o gore peke tau lotu, pe tari mai tau lotu. Tau lotu atua. Hike whawhitai ki tau atua, o spera pa tau lotu pe tari mai tau lotu, pe whaose pe pe. Hallelujah. Father, just pray for glory. Pray, Lord, just for the peace of blessings, Lord, to their prophets like our Father, the children, the mighty ones of the Lord, Father, we just pray that you for each other personally. Hallelujah, Lord Jesus. Glory, Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Lord, for all that you have done. In Jesus' name. Thank you. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Father, we just thank you.
Jesus. Glory Jesus. Father, we just come before you and just want to thank you. O Father, for my Lord, big afion. We big lava ni o tua, o Father famili bo. O Father that big na big full form. O fufu nga bo i o tua, ke malo mani. Father not my give my to 80. But I'm not full big like my to. For those who are still living on home. Father, we just thank you for the life of Kulisi. We thank you, Father, just for the life of East. Father, we uplift each and every one of them, O Lord, unto you, O God. We're not aware of what holds for tomorrow, O God. But Father, we place each and everything, O Lord, before you, O God. Hallelujah. We pray, Father God, your peace and also your comfort, O God, Father, to be upon their lives, O Lord, and their family, O Lord. The rest of the children as well as the grandkids, O Lord, we thank you, O God. And Father, we just thank you once again for tonight. And Father, we thank you for the life of Fiona. And to be lang lang yet to tabe Fiona. We thank you, Father God, once again. We grace eight, and we offer to up with the mind. Film Lombardi money of wake my told eight to my fiat when he go on a hill. And 5 years later. Amen. Kamu pergi tapi ada dolo tengah, boleh berbuat lebih hukang highway, ngai Tuitupou, udah utolo domonu iai Famili,
tung pe mua o e whenga mai e kodi ke whakaple mua patongia ko whamalo ia ai ngā ore lei ko toa pe ko mō whai i he whiawhiri. Kua ki pe whamalo ko whamalo lahi atu ki he tarai whaikau i he whakoloa o toko mai i he whiawhiri. Ngai pe ko mea whaikau koe keke te aunga ai ngahi wholawhora koe ni ia ki he pekia. Ko aunga e ngahi wholawhora koe ni ki he uitou, kau maa whanau mo ki tau tolu kotoa pe. Ke tau whanonga ia, ke wai hala whanonga o e mo ui. Pea kutui koe ngahi talanoa meni e pa koe ngahi wholawhora ko ne whakaiki heka ki tau tolu he whiawhiri. Kutui koe whakakoloa ia pa maa e Famili. No wa whamaro ke whahu. Ne kei bea wholoa. Ke whae taritari o ngā Failotu. Ka moe kai ngā ofa kotoa pē. Ka me Failotu whikau rua ki o a umai eni ke Failotu. Ngai ngāri. Ko meri e ho tau e whē. Ka pai pē te aha ki rotu ia pēa. Kei humai te ia o ke ko ia. Ka ko ngāri. Meri ho tau e whē. Ka pini. Ko ia ko tū pē ke whamalo ia ngāhi bea kotoa pē. Ko tau ngai tūtū nie ko stara pe. O kei ata pe ai apini. Ka me he apokebongi. O le rewa o ai pe ki he ahamoni te. E whai e tau whai ke heka mo tau tata alo. Ki he pekia. Ko ia ai honga ia i he whiawhiri. Tai ke uto e whaloloa. Ke tau mātuku wa mo e keresi ko ia he whiawhiri. Failotu whao si. Tau mātuku mo ia, tau taranoa mo ia. Ngai koe ngahi mea utokanga mai kia whai whikau. Koe kola ko he wani, koe whaitu uia kakai mao ni ona. Koe manatu atu pe kai ngā, koe Famili. Tau roto. Ia aho tau hange ko Kulisi. Ke tala noa i mo ana no meri e whai whatukia nane whai. Pea kone tatau mai. Utau tolo ni tau hoko atu whai whatukia. Koe ia pea ai pai patongia ma mo tutu ko kwat malo pe ku ai pe mahalo ki foi pateta o ke toi pe mo tol ko na te ke ya o pe ki foi pateta ke fa ka o no nga ke a ho ko ngela ora nge tau ma vai poni tau ma tu ku pe mo crash ai o kwa ke fa ki tau tol ya ho di mo ka ha o te le malanga No.